Kubwatia nigo bekirwe igoro y'imyaka 13 na igo abalinse y'imyaka iyo nigo balinse ya morokerio ya Bible. Tariki 19 umuchenyu kabiri umwaka boshirubire nemerongo ebere na inyali tukulia Jumatatu na kwarene bene omwanchumuriria Ndizi TV imeyo moroberio bwensakia omoroberio gotyakiri tukulia wiko chaka Jumatatu goika Ijumaa chinsa ni 12 wika chinsa isato chia mambi nyora ikanoto kubatokoro sari tukuliao tobatokumanya naraliaya abere gago ateka anene mono nyoranga kereri tukulia Jumatatu na MAANGI abere gakoba uchaka rituko ria Ijumaa Jumamosi Jumapili mwanchumuririo Ndizi TV ninde no kwege na abange baino nigo rituko ria Jumamosi mwachite kanisa abande rituko ria Ijumaa boigo mukagenda ase chinsemo cyosa semna boigo rituko ria Jumapili rituko ligoro na abange baino babete bawikirana ase chinsemo cyogo sasima ase kolende bono iga maetenga abange baino nigo mwendete kuyaligania ase ngencho yokogenda ase emermo gusego chaka ekebo kirituka se boigo tebinga ime Ndizi TV no togo chakali tukuliao asenchira ya bene twabatoko goko achinguru kegima elinde obo chakali tukuliao kole ne chinguru asengencho enjero chakali tukunenchira yengencho omwancho omuriria Ndizi TV ndo tegetisiko nabakwenda gusangana into gwetera asenchira yemitandao Ndizi TV News Digital asensemo ya Facebook ensemo ya YouTube Ndizi TV News nabagwetera so mtandao www.ndizitv.net buna butambe nigo tokoba na Dorcas kurende asengenja ataigwetibu ya koleni twabatoko mutarera tukaranga nkonya kobwenare hasego ndoro no kwegena matwa bwango iga Dorcas ke mumana bagakwirana ase ensemo yomurobere bwensakia erinde tobatoko gendra gosanga nena boigo kwene kinga umurobere ngogocherure asenchira benas kolende umwanju muri Ndizi TV tonya kumubekera masabo erinde twene kinga nyasaye kakinkomo konya erinde abekera nasumuro bensaki kolende egaswika gendre asego umwanju muri na bagiringo kumanyinga twachakire bene omuroberi bwensakia turoyo omo turababere turabatatu linetone kinga ngo chakatore ase obomo stote banga obwansubure ime yomuroberi bwensakia tukunyara gasoa bieka no bwendete kumanyia oyomo omanyi babere omanyi batatu baba gosoa omuroberi yo bwensakia elinde twensi bene tubeto chakali tuko asenchira engia kegima na boigo twene kinga twabere tokorosa alitukolito ase nitukolia Jumatatu kuna botambe neli tukotokoba tokumurekira naraliaya aire obolito asensemo ya siasa aseri tukolia rero ya Jumatatu turachikonyora abasaye kegima baba gotomanyi naraliaya agandrete ime yense ya ito ya Kenya anene mono chikaunti cheto cha Kisii na Nyamira maitomo Gusii tukumurukango mo Gusii negetinginye ekingaini no nyanga tori abake asomubaro abagusii babere bakonyora ama gama nene asensemo ya siasa na boigo ase serikali abagusimba bwate obukwana ncherate yo siasa ya Kenya abege korobe igwatobe torre ndoromo waziri oromo Gusii gakoba asensemo erikangera omo Gusii obere gakumanyekana buna oyo egetinginye ekingaini nainde omuntu obwate chinguru na boigo omuntu ogwetoma kegimana kyekonyoranga kere serikali chiwizara chinene anene mono ewizara echisemi tuchakire ase Professor Samuel Ongeri tugasuka gocha ase Dr. Fred Okengo Matiang'i kurwabo twacho omwaziri Ezekiel Machagubega kaiwekeroge engane korkinga abagusii negetinginye ekengaini naenda abagusii mbabwate chinguru mbabwate omokia ama onjoria manga bere ase serikali nyorangano ene chinga kichiri cha Matiang'i obo ibikonyora boichoire ase amatemwa amanene kulende kerabete gaswalia akayarongero romwaziri Machogu obere gakominyo kyomorobero CBC torochenga nkonya gokongole kino nyama kongwa bera karo omo Gusii enene obaire gakumanyekana buna oyo gwetoma oyo bwatomo ki ase gototigumaega mwanchumuri ase tukulia rero ya Jumatatu
turachikumulekera nararia yagendera county echibera turachikonyora omogeni ichokoro kwa Nemuel Ombiro oyore oboretie oborai boseko oyo ameretie kirogo gyoko chikoba omo MCA begodia bochitendera korende asengencho yabera thagatelia yake igo korende nadio tumanyinga mbirengereri bya kibyaye abwate boigo ntwara so mwaka wetabuna ntwabato kumusiri omo MCA bwe ward ya Nyama ya Samareta Nyagosira Elijah OCM ase kolende wikira bono iga abamenyi bense meyo wikira bono bataranyoro mu msesengenjo bochwalimbura ko na kitogonya usabekia ekiombe kia IEBC kebege kwayererwa kigima line twene kinga amangana ya onsi aberega wikira nase umancho murirelia on Ndizi TV ntochiko sanga na Boniface Kegusu oyo manyakane tebuna daktari Boniface Kegusu nere abagototo benga naralia gendrate asensemo ya Nyama ya asare gatia balia babere bakorokana ase enchera babere bakorokana bosyo kegima kwene kinga babere bakurigi chukuru echo ase chinguro inyoranga boigo ni gabere gatenera ekyombe gekwegerera abakoli emeremo ase sector wachen anene mono bali aba nurses asigo litikolia lero ntolino kwegena kimana bagikirana ase studio ya Ndizi TV abegosanga na inchwe na gotomanyia naralia ya agendrete ase ense yaichwa Kenya mono county ya Nyamira ase umanju muri Ndizi TV kere Jumatatu ni maetenga chichiro anjigendrete litukulia lero asokonyoranga litukulia lero ejiro ya daraja 2 na liyo konyoranga litukulina na liye chiro ase abangi na bagwetwe kachinyanya kegima abange ni maeterero chi stage chinyinge enchiri gotenenera ase stage ya kawaida ningo chigali chinyinge lero chiko somba abangi na abachaba ikiwekera ase echiro ya daraja ase bagwetu makegima ase gomanchu muri Ndizi TV no gwetuma na kuko mu kibuno ino arotoko batogosegeta ase omoroberio obwensakia boigo ntonko bagingo sabankelinga totwara maskani ase biasara by'abantu bande nebanga togokiri nengana omuntu agokora nebwenderete tutware amaskani amanene ekiagera kero omuntu biasara byaye wikabisiku nari gwete weekend ya eta asomochie we count etown ya Kisii omugako yomo konyara gwetumire agatuga chiombe chiae lakini rende agatwara chieli agatuga chiombe chiae echialinge chieli bono gagweto mochie ogwe town igali akoranga chiombe chiae egali gochire kichinjio abantu bandi korwa sense motebenga einere Nyamatogo chikoria abantu baka kurutama ngana kigimba kumurama ngombe kiyubwate engana wechani kegima ukwebulinga oyo kokwananga ngombe nabwate no nemoli onjo muri Ndizi TV ama skani nabwenderete yengeje ekiagera ayo matoyo nebanga teragere tibuno taite tali ngochaka kurama ebintu byabantu bose kwenda ali asomongo ndako ni chinyanya mutenga chinyanya chigole no nekene nga chinyanya chitali echigundete ndabantu mbara konyoranga bagocha se ebiasara byomuntu ochakanga ngoranga iyo sukali na onja ochaka goncha gorogoro mpaka mate ga ukora mate igotire aye kirenga kya onkere kike takwira abantu asara sika biasara byabantu manje muri Ndizi TV okwende chirali takwebo ichanga chonsi pi kwaburuka ni chianga cyo monginonde ende gwakora tuyikugora kende onye korocho mubuko toli buya tago betireri naende ngane ende nelio konyoranga abantu bande umuka customer ya chiro moteje nayo utade kumubetireri yaye gore yanga ya kwaro lirenga ga kyo tabwate interest kerengere lyo kugora yangeye takumubetireri nga kore nguko ebo imbosa ako ebo yobeka andi wacha kumutunya na nama ngana kuruma ganga no kie kokokora onye nkwali kugora ngikunya nchandira aya tiato tuara maskani tosikane kegima tekero omuntu alende ensemo yaye omunchureria omogori nere abega kolenda ensemo yaye ase kinde gyonsi agakora na manga abere akobe weekend boigo ntwa batokoranga okorukunga Joy Rungu
oyo bwatiraniri na mamocho yo kumuita Monica Kimani ase ekoti chiwiki nke chetire ekoti njaba gekotenenia okona njaba gekomoruserie bond yaba gekorusio osibole bwa bond asabe abere gakobekwa asegesibo bono ase korende twarochenga Jackie Maribere na betaka gosiborwa atabwati mamocho korende Joy Rongo era karasibu ase korende twaroche weekend ya etire ise Monica Kimani okorokunga Bishop Ngarama gakoroku Bishop yitari umurandia atebenga omwabeire Joy Rongo mwancho murigari yareko baye omwana ogo oitiru ando monto yo mot obwatekanire na mamocho angabunayo ayenkware kumwabera bori lakini ekene koro kyobore mukegima ekiagera inyorango monyaruko yonere orengerisa se family lakini rende twarochenga obeire ise Monica Kimani otebirenga kuri nango ikerabona gambara egena nga Monica Kimani na asirete ba ebegene tenga niga chite sabali na chirane kurende erate tenga ero mwabeire asenge njoniko ngaite Joy Rongo nere na betaka tenga enga kiemo na ganetie anyore okwaberu ase kurende niko engane yabere gotiga banta bangena maswali bakureberengerere byabonga yariko banje boli nkunyare kanarenge imwabere kegima ase igo namagana MAANGI agendrate immense ityo Kenya askolende tokendrate ko nimbe inko bamanya MAANGI abeteka kobe weekend kiagre weekend ni ntambe yarenge ase ngencho nigo amangana MAANGI abeto chakere kuri ijuma ntwaro cheboigo abagaka begekoro bakogikeria amangana abere akogandra immense ityo Kenya anene mono ase ensemo ya siasa sokonyora abana siasa bakwenda bakora siasa chinyinge ase ensemo ya matanga engane koreta chibura buru amangana yo akabaga kugikeliwa kigima seboigo twaroche ase nkeyemo kurwa Kyogoro gotoke bunge ya Nyaribari chache county ya Kisii nigo omoichano monge obete yemaega yoko moenia omongina bwenka omusubati Beatrice Kerubo ase kolende abana bae babete bakobiso na gotami gochia sense mu ya Nairobi no mogaka agotigara atali na abana no nyamagega yokurwanera yo gwakanera chiombe nonya nabo teramanyekana aseki aurwa auretwe abana litukure juma ngochi komusaba director ne Abigael Nyanchama abo tumanyinara lya yabete as ensemo ya Kyogoro litukure juma somuga ko yabete kurwa abana baina gutamigwa turamanyanga enkerenga kieke kirete omuga ko kurwa abana bae gutamigwa nabo igo nonyanga gwakanire chiombe Abigael nabo gotoro kinga na lya yabete kurwa ensemo ya Kyogoro ime ya Kyogoro ebunge ya Nyaribari chache county ya Kisii omusubati Beatrice Kerubo oyoserera ime yomocho Nairobi maiga yokurwara sege kege kenda gusiroguma bwaye nigo ya matiaye ya roberie meroberio yoko moenia senka yaye maiga jogotigamagega abana babere amo no mugakoye goika ogukwaye konyora tarakaniro chombe aso mugakoye amone yamate babete bakweroberia na kumwakana chombe karenke ndu maiga yogokwa libanyore obosibole boguchiko moenia engana yeikirane ikirano na wakana chombe gocha senka yomusubati ende bakaigwana ekaromanyigwana kaletingwa na tamusubati Gusii wana ndi ngoko wana kerabaigwana bagateba babu tukutana basi ndaka niti wana bachanete bakaira kidesa kalima bakaire Gusii na tano kiko ya ng'ombe mwana yakane andaleta
omubere maega yokurusi wa senkendu ya Nairobi abwikora maragoba nigo eyamate ya nyagosira jere tomubere sobo libaga bari koiro omubere ase nyagosira konyasogete engana yera teteribera litinde na koirere nkayo musacha kubwati omubere oyo ase babwatrante amo n'abanyanyimbo goika sobo musubati na kurusi omubere oyo ase banywererete na konyoga ta senkendu ya Lenmek Yoro, tukakanyarukaira bakagenda Masauli bagakwambwa kigali bakanyitibali wanyagwaka ng'aki tuwaikire Keroka tuwaikire Keumbu tuwaikire Masauli bakaleta ibigoti mugoroba saa 5 nga umubiri wetiwe igare tukarugaiga tukagenda tukabagura umubiri kandi tugasaba polisi tukabwata umubiri tukaira mochari nonye nabo emambi ya rero maega yokoremo boina eri bakikuye umubiri kurwa ensemo ya Lenmek bwasogakire niyo kungusana kwene kigwasenya gitari eyo maega yenka yomusubati gekorawo no mumuru mwabo monene kwanga kurwa ebalio permit mumuru mwabo bamenya tenere Nairobi narukanite ngatabasogocha ngamutinde kesoko ntugateba tagutinde kusoko abana baitu baro numusubati tuwa mwanjite ande n'ibintu maega yokungusana na seke getambe kurwa chinsa 12 chamambia goika chinsa kyanda cyabono maragoba nigo mwelio ye banchirwa na koigu umubiri oyo abwasi banyoreta senka y'omugaka somusubati ikonya sogate ligocha koyonia nonye nabo niga abana banyagosira babisuwa nagotamigwa gochia Nairobi bana mabimuka tuzo mu mubiri igoro bana mabimuka batama batwerera ibintu bya masakara ya Nairobi batamana abana nitu twaletera umubiri ku nyororo kumusana na ku polisi twalikire kiregendo twakole yikabana twaletera umubiri kulinda sensemo yaje omugako nyagosira Vincent Onserio nigo aichande nasikia abana baye bakubiswa nenka y'omungina aho bono batamigwa na koirwa Nairobi nabo niganya rekuboria serikali enyare gosoa kati eria nyare koiranirigwa abana baye nekinabe kirasi ya serikali ndendera abana abo barorese bagutuka na ari statement baka abana bari bose bagutuka ebikigo cyane bateye umukerena areri nesanikire serikali nyare ko muri kabana baka Nairobi nyare ko abana ba mbere na barugo aiga amobolio natigarete kurende no inabo chiombe nchiakanitwe naseki enka y'omusubati etatageto omwana obo aenigwe asekonya sogete nainde naseki babisa abandu banyagosira na kubatamia gochi Nairobi omugaka Vincent naye gwegose abana baye onsinkyanda 12 maega y'ababera abagotigana asege kabono niga makweli abaretiramo Ripoti ya Ndizi TV kuro chinsemo cha Kyogoro imeye kaunti ya Kisii literana nchenkoro kwa Vincent Onyancha Euni ngane goichania igoro yenga amangana abagako ba sensemo ya Kyogoro ase orocho mugako yo no nyanga okay koranga konyortara kana chiombe kulende bono asing ingakika chingaki cha matanga akabaga wakana chiombe kulende umwanchu muri Ndizi TV kana otoko segeta sacha akana chiombe kere mapema tuganyanga keromo ngina berga gosira aligwa kana chiombe singenjo ingane to beto koranga ke koleta maberera mange kegima tali oyo motangani ndo abato koranga no ensemo eyemo umuswati abeteka ko umuswati umukamba abeteka ko nyomwa no musacho rumuruya kurwa sensemo ya Gusii kulinde igaikirase koranga umusacha nere musacha no muswati mbaka igwana nire kegima mono asingenjo bono okonyaranga umusubati orwete bukamba nere oli gusira abana ase iko musacho asam egekege tambe tale gusira nkayaye ase kolende ingakigaika ekero umusubati yasira konyara umusatara konya tarakora gwakana chiombe ase bono kumusana ukabogo tindi egati yenka yo musacha no musubati asingenja tarakana chiombe ibone kairira mbaka batema kugayana mangana ya asenchira yegenka kodentachi kunyarekana asiga ikirasi bachite mbake koti maite koti ekaruko na changa asengenjo musacho yatali osiro mongino bono tiga ainiguna sobo asigo apa sacha bono iga nebwenrete nayo nyagwe tumangora ngora
ngonya gwakana akangomba kama akamo kugichocho tabo kichiombe nali kera mangana buna yakoba ndoko twara mangana buna naende kera mangana buna yabeire nebwenda tabantu baikaransamu baigwanana rine twene kinga ndoko tware kunsana buno ikyagera nebichembe kolete ebichembe ase ensemo yaba yechinka chiabantu naende nkolete rubusuku naende litukeli weekend ya tanto batokoranga nigo emisa boigo na masabo yokobaenia bali babete bago akwa no gwaka asensemo ya Kirinyaga magayo kunywa marua atanjeiri bakwenigwa ase umuyego boikerwa oigeranwa no mukonyo murebo enziga Rigathi Gachagua omongino ye asamreta Dorcas Gachagua na boigo omu governor we county ya Kirinyaga Anne Waiguru nabarai au babete bakorwa amagomba abo cyase chinkana boigo n'abamanzi babete bagusirelibwa n'abamwe abo asenchira yamarua yo atanjira sikolende twarocenga nigo nigo okukuro ntindi abete kurego cyasamenye benseme yunga batiga mangana yo kunyuma rwa tanji nabo bigo ebitawe burende ko bwaterana rende ko nekinga ngo siritura mangana ase bigo twarocenga kurate ntindi abete kurego anene mono go cyase abamenye nabo bigo bali bwate chiba apontelianga embachukuru gitambukiro egetindi asibono chiba kitari tanji stache usieko tiga mo director ne Abigael Nyanchama abo atomanyinara ya abete gakoba ase ensemo ya Kirinyaga. Hawa tumepeleka kotini hawana hata license. Tukiwanyang'anya license wanaenda kotini wana operate without a license. This particular person did not have a license. Kwa sababu nilikuwa nimekataa kuwapatia license. Lakini bado wana operate kwa sababu wako na court order. Bar zote zile ambazo ziko Kirinyaga County zimefungwa kutoka leo. Closed. And a new process ya kuverify na licensing ianze. Bar zote za Kirinyaga zimefungwa. County government ya Kirinyaga ikiongozwa na Governor Anne Waiguru has withdrawn all the licenses ambazo zimepewa. Uwe na license ama hauna license, leo bar zote zifungwe. Halafu tuanze process tena ya kuanzisha verification. Kama iko mtu yeyote ambaye ako na historia ya kuwa amepelekwa kotini kwa kukosa kulipa license ama kuuza pombe haramu, kama uko na historia hautapata license Kirinyaga County to operate. Ndo ine kuro ntindi iyo mugavana we county Kirinyaga Anne Waiguru yadebanga ba John speech yatisiye kwigikira nga bono babere bakubalikia oboyena kwena na chi license na wigo ebintu bigo chikobanjira elinde gutwara chi kogenda ko ni asiba cyasigo ekunege tambekere getini na ndege tambekere getakire koirwa elinde kwene kinga babere bakurwania amaru yatanjiri kyagera amaru yatanjiri aberega koirania amagendro maega anene mono ase ensemo ya Kirinyaga ane ase county eyo aso tokora banta bange babete osiria amagimabo nabuigo niyo tosabanga eketambukero egetindi gikikoiro elinde kwene kinga amaroyo yatanjiri aberega kurwanirwa nabuigo kwene kinga ubugima sensemo kwena bole buna bwalenge tukuligara sensemo yemitano no chenga Dennis Kemale batanga kuru kyonduso watching Edwin Mwenga kurwa Kisii and Nyamira watching live Ritunda Green following live from Karen Nairobi ndo chomogaka matembe chegesora Ben madukani jijini Getare niko locked in ndani kama kawa Dolphin Morate banga good morning Job and Abigael. It's another week our mercies Lord has allowed us to sit again. It has not been easy because many have not managed to make it today but happy new week to my children, parents, friends and all fans of Ndizi TV without forgetting my enemies. I'm in ENSAKIA up to the end. We're going to chinga Joshua Ombuya Tirimba Tebankuru Nairobi Ruben Center niko ndani na my wife Dorcas Kerubo na my beloved son Carolita Tirimba. Ochebo igo
asensemo ya Jared Orure Mature. Je, kama kawa tanga watching live from Nyachichi Secondary boigo abua negati ya bali wane to bwate sumanchu muri Ndizi TV to kumanyinga na woto bwate gotuma ebirangari ba gutera asensemo ya Facebook Ndizi TV News digital, asensemo ya YouTube Ndizi TV News na gotera sinamba 07192384 ndio tumanyia na ralia ya again rata stobe asabe gotobe to koranga ensemo yaye oyo kabeiro murai bwense Uhuru Kenyatta abeteka gweso kibene nabo kwanira igoro ya mangana gandrate imense ya Kenya nomono ase abeteka mochia serikali ya Kenya kwanza ase chingwana babiri bakurote banga nige serikali abeteke kurwa roro yabeteke gutiga ensi ya Kenya sensemo embe ase kolinda abeteka go sababara yabo gokore mirimo yabo na gutiga kuragi byara gocha serikali yarenge aroro tengo turaranga na ya yumurai umukoro bwense Uhuru Kenyatta abeteka gukwana weekendi ya eta. Wanaambia kama wewe ni kiongozi, kama wewe ndio umepatiwa steering wheel Nyandarua, kama ni constituent ya Kenya, kama wewe ni kiongozi wa maana, kiongozi wa maana anashika steering wheel, anaangalia mbele, sio kila saa kuangalia rear view ati ametoka wapi. Unaangalia mbele. Ukiwa mtu wa kuendesha ukiangalia rear view mirror, wewe ni mtu wa kupeleka gari katika hakuna pahali mnaenda, hakuna pahali mnapeleka inchi. Inchi inataka viongozi ambao wako na maono ya mbele, kwa sababu hiyo ndio itakuwa ya manufaa kutatua shida zile wa Kenya wako nazo. Obuno bosemia boyo kabeire umurai bwense ya Kenya Uhuru Kenyatta atanga abuno murai tako bagokunya kuligere ko chimaye kuma tekero ko rundi gari nayo mwanchu muri Ndizi TV ekero kunya kuligo chimaye na ko nyoranga kuabero koleta mamosha mangi kyagera mutwe na mangana manga genda tekuru mutu na nigo murai bwense ako basabanga tako nya gotebanga nigo twanyorete kikanjeta bwati kende tako nya gotebanga nigo murai okabeiro igakole tekeneke ine nchira ya moyo kwene kinga asoburai umwanchu murigirianga abarai babere bakobwachi ayali mutu no na umwanchu Ndizi tako nya kuliro chimayega asobu mabwada nya kuliro chimayega nga onye ndiri nkora iga onye nditata akora iga tangabona iga tangabona iga ginde umuralia tangabona iga ginde tangabona igindo mulisia aziko namanga abantu abange bako kwana asikolindo tainga amonchu muriria buno Uhuru Kenyatta begatenga ti abantu ali ko chibosio na ende serikali tigene kinga yabe wikirania ebirenga bose ogochika babete bakuru na boigo chira babete bakulira ba Kenya ine twene kinga na aralia ko ganda ase boigo topata koranga ase weekend ye nigo omurai wo mubwazimio Raila Odinga aganda te konyo go siro konene koruase abarai anene mono asensemo ya serikali nensemo ya zimio asiboigo litkoliko toro chenga omugava bwe county ya Siaya kurukunga James Orenga tanga asento twabere toko moko boko alinde achikuruane rekero geke ase abange babaendete kwebolinga naraliaya akwireranga aendete kweboko na senje te komurusia asensemo ikiminano ya 2027 ase kolinde ensemo ya James Orenga otebanga inumomwa ekirogeke ntoma etenga ODM nigere tigirete kotinna bokong na ende muri chikotogosa ase tenga Raila yateko chikogoso ase igatia mangana agendrete ase boiga bamanyi ba kisiasa bagendete kwebolia naraliaya bose ekerenga kia mangana negatia mangana babete bakubanga asorobotiro rirwa nadiko rutwala tokoleta ensemo serikali na boigo ensemo ekwamiriria serikali ya amo aze kulina to baeta maiso na boigo ndo chikore kotema kuboya baraibaito baraibaikana na studio whether inga ekerengere kia bonkere keke igore mangana ya gendrete imeyese ityo ya Kenya se umonjo muri Ndizi TV aze oroboti uruno ndaide ko tochikwa ndo simoko tosio michidu kake kulene ninchikora na ensemo ya magazeti asikulene kunya gusabanga agenda kusangana ndo wetera sumtandao oito o Facebook Ndizi TV News digital asensemo ya YouTube Ndizi TV News na wetera ase umtandao oito o umtandao oito www.ndizitv.net
asogotonyora chinsa emerongevere na inye amatuko atano na bere wiki asitokuba tokumanye nararia ya gendrete ime asemeroberio si ereme Ndizi TV okoyenyora asenchira ya vene inyoranga ensa amurobiri ninsakia murobeje keritko iko chake JUMATATO ika ijuma asekolenderi tkuliale litukolia JUMATATO ase tokoba toko sanga nabarai bakisiasa baba binara liaya airobolito ase ensemo ya kisiasa sabugo torachiko swa asobo imekigima na kwene kinga gutomanyito asara kumotwara omogeni okorwa honorable Nemuel Ombiro oyo oligeti kwa Amerikero kyobwa ochitendere ward igotoka mi county ya Kisii abagosanga karangareto na boy gotokusanga na daktari Boniface Gusii oyo ligeti ochikoira libagali aye oyo kabire Omo MCA we ward ya Nyamira Boniface Gusii oyo kabire omo MCA bensemi Elijah Osiemo ase obachoro na skolende no nyambo no iga raje tumanyinga ninkeke ege kumusuguma elineko enekinga nkorwana dale sikero so manje muri Ndizi TV to basogosuka to basa kwendare ngura nande asikekete tambe ndingu manyana yagenda sama gazeti asina chikoba manyia na yagenda tasi gazeti ya Nation na boigo asinda ngo manyigwetera na yagenda te ase gazeti ya Standard sega tubasa usuka kuna turi asege kagetari ege tambe Ndizi TV Obwansu Bwomugusii Imene isiko yorogongo rwa Gusii abasubati nabange bakora emeremo eri kagaire kobanero yabasacha konya mataro musojo kaende musojo nigo turatarira abasubati abaiga eri kumanya ninki gekogera bakora emeremo yiga eyo kagaire kobana yabasacha umere na nche Dorcas kemuma asomo rebo mukungustengo eri nkomanye amange kerali tukoria JUMATATO jinsa ibere chama baba imeya Ndizi TV editumumanye omukungustengo ningo Womukungustengo JUMATATO chinsa ibere chabutuko na Dorcas kemuma ine omwanchi omurigereria no manyete buna ebesa nere ekogendia ensi ebesa yago neri yorionde na chichikoretwo amo chionjorerigwa erinde kwanyora keri utagete nere onyora keri atagete ebinto biria bikogera gwasigi kyumutwe nabyo naitwe bitobole tichitoro na kigekogera egetaseni kia Ndizi TV na boigo na inche Frida Kerubo twerule gokoretera omurobire bwense yobonchereria asitogo kumanya naki ebesa gose eshiringi ya Kenya egendete gusigikania n'eki shiringi chinde ase chinse chiri chesiko bunabono ogukina kwa maguri y'ebinto ase chichiro okobora kwendagira obosombi okobora kwembura na uchumi koira nanse imeyense ya Kenya nigo tugochikukumanya asomorobere yiga naki amagori amanya ari ase chichiro cheito ebinto ebiya byasoira ase chichiro cheito nabo tugochikutarira chi county chonsi emerongo enena isano na ibere imeyense echo ya Kenya ase tokurigereria naki obonchereria bogendete gokorekana ase chichiro ebi negati yebinke biria orachikwe manya na gukwanera asumurubirio wense yobonchoreria nigo tugukumanya ase chinse chiri cheisiko na kibagendete gukora obonchereria bwabo nabo igo na kibakwenana ebinto koru chinse chiri cheisiko na gutekeraga ase enseito ya Kenya kera rituko ria Jumanne na Ijuma guchakire chinse nyichamambia imeya Ndizi TV ense yobonchoreria ase gati yaito ntobwata abantu bali noborema n'abantabwa mbabwata magani yabo mbabwata ebyegwa mbasomete naboigo
mbatagitama baga asemeremo na kubwatiswa asubugima bwokera lituko inyura obolema igorobole inyura kerema nkerikosekwa inyura ekerema ngechiche nakyo gekogera asumurubilyo bwobolema asubugima Jared Wilberforce niga gukoretera ensemo iliyotamanyiti igoro yabo turabe tugwesemia kwemanyia na kwegokia ase amanganonsi pi ali arengete abantu baito abari no bolema ayekwarorire bagotenga Tira rituko ria Jumanne chinsa isano nemo chia mogaso no moiroro rituko ria Jumapili chinsa isato nenusu chia butuko oborema asubugima ime ya Ndizi TV. kugenderera igo chingo keji guchachakire kubeka amagena igo guchirenda buya asendagira because chingo keji ngo twara chire stress the moment you tiga mache guchia stress naende egero obosi wako erapi iko chigo tware stress na egero chia tware stress na wachiko ira 1 week or 2 weeks chiko reduce ya magena kapisa so ebinte ibikuru kwa amache nugosi uikabigende sambamba kende nkebura na ende monitoring neta keire nkong sana because chingo kekera chire chinyinge mo especially chi enyombe eri eito enkoro uneyere mate ga yo kobeka okonyo achiramo to kumanya kere ngoko ya rwali until cha rwali ko ita number na liyo kucha kumanya chingo kechi nchiri buya ne kero ko swase chingoko chitabwe atiri ogirinde lyonsi chikirete kiri chingo kechi cha rwali bono oiko omonite in all ways ne kero go swase chingo kengente getangani okorigereri nchiri active onye nchiri active manyanki kiabeire Nyabeta kira rituko ria wiki kurwa Jumatatu gwika Ijuma chinsa ibere nenusu chia butuko ime ya Ndizi TV. Nyabeta omwana bwembe bagatebya omwana bwenguko ngaye omwana bwembe bakaboli omwana chingekero chomo Gusii nyangweso ni ngenda tingokola nyangweso na koire ritime kora nyorenga bi oretera abantu simanya gitinge twabeta wanjirerio nanjire kira rituko ria Alamisi enseye monenusu ya Marogoba echinenchi ngekero chomo Gusii tukuna gukwanira egentekenene no kuinyorania igwa aziteyo no bori oreri na mukaye oranyora mangana manzu budaya oika abantu baitu bamanyena n'abagusii bale abantu basomibwe batwale chisemi chinyinge lakini mbabwati insoni bunatobona okwererega obunobukano obukano bwagatumekire engagi nyani cyareko yagiye baba yagiye timoni jo magazine beni na igule beni Marogoba maokoro nsara maya patina bagubuleva engenchende omuntu ureko bana abantu abangai naenda abanne iga bare ko mwachinga njo n'echumbu cyo komenya asenga kiriaro nenga kiegochigocha kira rituko lia Aramisi wanzire nsemo nenusu mpaka ase umuroberi yo kwera Numuiroroye rituko ria Ijuma chinsa isano nemo chia mugaso nasiko gichana Womokunguzyo mazyo miaka yako manya barubero semo bwana wokunguzyo mazyo miaka yako manya barubero omwana wembe bakaboli omwana bwenguko ngaye Gendo tikerie kia senseye buna komenya buyake bochenu na kieko geregeta seni kya Ndizi TV togokoretero muroberio bwo komenya okuya bwo bwiga
Utebe abantu abanene boka kusinone muntu ndi bwensi nabako. Nonye muntu ndi bwensi. Nonya erero iga. Oiso konyora kwanyore head injury. Nabo konyoranga e problem ya gochire. Sasa pneumonia ni infection yenye inakuja. Si ni infection ni kitu ni una breathe in hiyo bacteria. Alafu ukitibiwa inaenda inaisha kabisa. So haiwezi kukua transmitted kutoka kwa mzazi ikienda kwa mtoto. Kira rituko ria ijuma gochaka chinsa ibere goika chinsa ibere ne nusu chia mogoroba no se nuwa manke igoro yobo chenu obwo mobero. Igoro breast cancer screening. Inabo omuntu atakire kuyekorera every month. Every month siku ya 10 after period. Ubwo bekara bwo gutira turi kunyara gukora mirimo yago na kige kora togotena wabira umuchando gakarekera bwa guchire turi kunyara gukora mirimo iri kwango kora umwana ataraike myaka 5 mutabwati kenda gwekorerere bwika nigagokorerwa so ibintu biri abareri bwo mwana bakomukorera karo moke na bibigo shape e future yo mwana yo gojumoto okomenyo kuya kebo chenu ritukuri yuma chinsa ibere chabutuko no moiroroye ritukuri Jumatatu chinsa isano na ibere nenusu chiamogaso na Evelyn Osero inyora obo chenu bwo mobero na bwo obonda bwao omwanchumuliriria bwa televisioni ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kuliriria televisioni yao na mbeyemo yomunwa mweke Gusii bono onye kubwate nganende yonsi yokwe murungania wosokomenta na bogo toikera ase gutwakire simi ase namba enotisano na ibere inyaisato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo gose otorikere yukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com boigo na bugo tonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na boigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News na bo ogututarira sichiabisi chito ekyo kirebo shobwe chiro ya embassy ekeroko genda nyakoe ase bara ekurwa Kisii kogenda Kisumu Ndizi TV obwansu bwo Gusii. Imene isiko yorogongo rwa Gusii abasubati nabange bakora emeremo eri kagaire ko banero eyabasacha Chonya konya mataro musocho kaenda musocho nigo turatarira abasubati abaiga eri kumanya ninki gekogera bakora emeremo yiga eyo kagaire ko bana eyabasacha umera nanche dorkaske muma asomo rebo mukungustengo eri nkomanye amange kerali tukoria Jumatatu chinsa ibere chamagoba imeya Ndizi TV eri tumumanye omukungustengo ningo Womukungustengo Jumatatu chinsa ibere chabutuko na Dorcas Kemuma Ndizi TV obwansu bwo Gusii. Mwancho muriria Ndizi TV na kwarime bene asentunda yende ntunda akabere ime yomoroberi obwensakia astoko batokumurekera anaralia ya aire obolito asensemo ya magazeti ase ntunde ntangani to batokumurekera naralia ya agendrate imeyense ito Kenya norogongo rwa Gusii ase tobeto kwemanyia nama ngaso rwendo mwancho muri Ndizi TV ntugo tiketi siko na tatenga gendra gusangana ntugwetera senchera yo mtandao o Facebook Ndizi TV News Digital na bwetera sensemo ya YouTube Ndizi TV News na bwetera sinamba 0792192384 na bwusangana ntubirengera byao na bwotumanyinga ngaye igwenda tugotobwati korwa na ende na ralia ya agendrate asenseme chenga
ensemo yaye akotebanga Daniel Vosire from Mash Park. Napongeza kipindi sana sendoche abaligalia mange bandizi tibaende to asumuro biru ensaka sawata inga toswa bieka tema gotembia oyo mo babere batatu baba gusangana intwe ase umuroberi w'ensaka umuroberi go chaka ituli kija Jumatatu kuika Ijumaa sangana intwe karengara likiao na boyigo nabo kubwate link ya Ndizi TV nsali aseri kire share washa guchia semitandao au elinde tobe tugusanga nabande kegima asenchira ya bene umuroberi onensakia boka mwanchu muri Ndizi TV boka kegima elinde tobe kinga mwanchu muri Ndizi TV Tabere tukwemanya amange agenrete ime yense yeito ya Kenya sanga na abange lindi na baroba bakwemanya na ali agenrete asense ya Kenya na boigo tobe tuku oswa aso bomo to osbasa kolio obwanzu boli ime Ndizi TV abieka tema gusanga noyo mo tema gusanga na babere tema gusanga na batatu lindi toene kinga ngoso atole aselibwa elimo kituranya gwesa kituranya gusanga noyo mo busibabiro bakonyoranga bakwemanyia amange agenre tasebo igondoche ocharo William Korwa aiga sense Kisii following up on William Mogaka watching live from Migori County watching at the win show with my wife Jacqueline Kemunto na bana bonsi una Elvin Viona Chantal Sorin Mary na my dad Hassan Mogaka na my brother Paul asande my sister Lydia karibu bene imemero prince kindo chiboigo Henry Ochoki dakredenga Korwa Itibo City Itibo City Kisii County niko ndani Boigondoche Sunrise Elijah Ochenge oteba niko ndani hadi mwisho bange bagenda tubwatia alright ndoche nsemo yaye ekegogi umale tenga Edwin Nyamochi anyona Kalen Ndieki mwalimu Nyambuche Nemia Momanyi Eric Osoro Kerry Estelle Fred Nyandieka Mosoma mwana zilizopendwa Ataranzo Eswitati ya Neros Kirubo Timothy Abuga Ocharo Constable Sokoro Koromocho Omugaka Junior Lollipop John Nyambega Richard Ondima Mugaka Krecha omwana oboba Sinyaro Vita ndocho mwanzu boiga tengan akundani kabisa siku manchu murigalio Ndizi TV ngenda kusangana into nabego tubwa tutira senchira yemitandao ya Facebook nabego tuma ebirengere bya wetira ase ensemo eyo ase turachiko chakali tukulia lero ne gazeti ya Nation astoro chenga engana emwamo tebanga why the mountain is restless ndoroche ebicha eyo mo konyi bumurebwense Rigathi Gachagua asokoboko kwao wokobe ase screen eyo tebanga nigo abeire negatiru egetindi kwene kinga ngokiriara abantu bakwoga anene mono ase emikutano ya kisiasa astabeto koranga nigelio gili nyingeli abere korokana anene mono ekero muraibwense Ruto abega kobera ase kutariro rugongo rwa Mount Kenya ase boigo nigo awatebanga twarenga Uhuru Kenyatta boigo arase biche yagatetenga nigo bona abekire egati amangana ali abetega wikirania ase aberga kwigirira imangana ali aberga wikirania ase boigo turochinga nigo omurai wense William Ruto asokoboko kwa wokorio ase screen eyo awatebanga nigo neragenrete gutaroro gongorwa Mount Kenya rinoko kinga bunanyu beta konyora chikura chiri chinyinge ngokendrare konyora ogosirwo ko wa kisiasa ase orogongo rwa Mount Kenya ase boigo troche ensemo yokoboko wokorio go chinsi nyetewanga nigo karonsa tebringa nachiko gendra kominyokia obese kurwandra mangana kisiasa na boigo anene mono ensemo yekomereria eserikali wetera ase akwene kinga nonyanga Raila Karabe gakonyora ekero kiria ataite gochukwamereria gochukobumo commissioner wekiombe kia Africa Union boigo nabega kogendra nama nemero ya kisiasa na boigo kwamereria amangana ama tuskebosio goika page ya kabere ime yegazeti ya Nation nigo bono kungusana na kogendrete igoro yaba nyagitali bali aba Cuba bali babete bago
bagosira asinchire bututukanu ase bakageire koirua naba nebibago bekyombe kirikia Al-Shabaab nigo babete bako ibogolibwa na koibwa ase chinguru na nensemo yekyombe kirikia bago kya Al-Shabaab asikolende wikira bono iga batamanyiri ase bare asikolende ensemo ya Al-Shabaab ekomochia ense ya Amerika buna nigo ekoroba bete bakuba sagana babete analia abanyagitari babete bagusiria amagima basikolinde bono nigo chitangu chigendrete kigima asengencho gwikera bono iga kenenkera amanywa ase serikali ya Cuba bono itaite ende tukunye kokorobo tukibua nabo igo gosanga n'abantu irinde kwanekinga nkomanya bare ekene igoro yengana eyo asebo igo ensemo y'omuwaziri w'obochenu kurwase ense ya Cuba akorokunga Jose Angel Portal Miranda autebanga intura kumoyo boigo tokoranga ase egazeti ya The Standard ase page yirabo n'abanyanyimbo barabo bautebanga nigo abanyimbo barabo asensemo abanyagitari babete bokuibaye gukora obutuki asensemo egazeti ni ya Nation that is The Standard Nation to ende kubuati ase page ejubo igotoro chinga state releases 3 billion to pay community health workers nige serikali yaberege koralinga ne yaboto kuri chibesa chibilioni 3 irine kosira abanyagitari ibegenka oye toskebosio goika ase page ya gatatu nigo egokwanira fury over move to strike off 700 students from bursary nigo umurai umugavana we county ya Lamu akurukunga Isa Timame abetega kurugo chikanga nonyanga ginkuruchi bursary chichiane onye mwana tari gochigikirania chive tegwikirania amaxi ama KP a grade C tariko chikonyo kugenda konyora chibasari engane yabe kwireranga abana chimia isano na ibere chimia isano na ibere bagwa ko isiko asingi batabete bawikerania ama chika yo abete gakorwa asikolende engana yabe ko talibira linene area kisiasa skiba usekero isiko naende babwate obosibole bosego torochinga nigo aikyombe kia EACC kia betege bwata abo bisabatano kurwa se county ya Laikipia ase amangana alengete obukurumi bose amangana abwateraniri nobokurumi ase ense yeito ya Kenya tebanga EACC arrest 5 former Laikipia officers nigo bakagaire kubwateranirwa n'amamocho yo gusira chibesa milioni 25 ingana yabere koleta libe yabege ko irania county yu Maiga page ya kane yatebanga gashagwa Nyoro supremacy battle nigo kungsana kwa bekorokana egati yomugavana egati yomukonyo murebwense n'umubunge ondindi Nyoro egati ababwatani babo asikuri nonyanga abono igaba bakorokana Nyoro gatebanga nsensemo yane ninjiko mwoko boko ningendete kumubwatesia omukonyo murebwense rigati gashagwa no murai bwense William Ruto ase goikera bono iga okora liberia keire kurene nigo egati yabamanyi osabaliki bamagazeti ya bachete ansensemeyo nagosanga nabamenyi bensemeyo asensemo yabamenyi batebanga tabwenreti kwayerera ndini Nyoro tabwenreti kwayerera ase okoligia ekeroyo ko bomo konyo murewense atukolende nsemo ende batebanga nigo murayi yoyo aberera wikira nase abwenrete ko babono murayi aboneta koba umurai bosomo konyo umurai bwense tobuska bosyo kuika page ya gatano igotoroche asensemo ya yokoboko kwao wokobe engazeti ya The Standard
egenrete gusanga igoro yamang'ana agenrete ime yensemo ya Mount Kenya astorochenga nigo ase engana erikira ase amaliko amamwote banga uphill hacks back to 1978 kwaniranga maiga yogosira kwa Jomo Kenyatta nigo amalio gibuna yagenrete ime ya Mount Kenya abeteka korokana ase ensemeyo ase tuabete koranga nigo engakie yuma yogosira kwa Jomo Kenyatta tuabete koranga nigo okugera kwa bete korokana ase ensemeyo na maberera kigima kugendera ase ensemo ya Mount Kenya ase begatoro chinga okoboko kwa wokobe ase engazeti skrini yako tenga we will soldier on or without Raila Kalonzo now the class nigo murai wo azimio oyore oigo murai we kyama kyawaipa Kalonzo Musyoka abete banga litkulironga no nyanga Raila gao chikonyora emeremo ase kirogo kara chikonyora emeremo ase kiumbe kia Africa Union Commission warumba chikogendera kwa serikali na boigo nigo bara chikogendera kwa kuruana siasa ase ense eito ya Kenya ase begotoro cha sebicheyo omuraibo bomo bwe azimio oyoribe gumuraibo kyama kyawaipa Kalonzo Musyoka kali gorabu kali boiga balinete gali yugoro na Nairobi Senator amo Senator Nairobi Edwin Sifuna aswabeto sanga naba meni anemono korwa ase echiro ya Kenyatta aina mangana mange agenrete asensemo ya siasa asikuneno nintu buna bali kibenga zeti we TV ya Ndizi TV ndogendreko ya bwati kigima to chakiro mu chakano mbaka torenga ngakichikure chira chigwakwa abe gontobe to kumanyi na ali agenrete asensemo yogo chorwa kumuraibo bomo bwa azimio Raila Odinga ase konekinga ngo chiara konyora ekiroge kyo bomo obwa azimio la umoja asigo tobasa gukumia ndobe kumanyia ayo on sitoska bose wika page ya gatana the 8th page ase gazeti ya National tabanga moment of truth for cabinet secretaries nigo ensemo yaba waziri bense ya Kenya nigo barachi komerana no murai wense Ruto asensemo ya Naivasha ase baraba kurigeria naraliaya baba wikirania wike ase omwaka oyomo oetire toskabosio wika page ya ikomi gazeti ya Nation pijotebanga inside Treasury 4.2 trillion draft budget in parliament nigo serikali enene era irigeretibono kusangiriria nigedigeti inside treasuries 4.2 billion draft budget tanga nigo serikali enene erigiti kwenda na chitrilioni ibere nuguta isano nabo kurwa gochasi amerobere ayamagerera bogo kwenda na chibilioni chimeisato chimerongo kianda nemo gochia ase county asomora ibwense negatia mangana agatirinde kwana kinga obere Ukraine igatia merobelio yamagana bogo torochenga Kerocho was Pilas County slaps farm with 9.3 bill for adverts ni gobono okungusana na igati yomurai no boigo mo governor we county ya Nakuru Susan Kika na boigo Tabitha Karanja uyole omo senator we county eyo uyiboigoro umutinele wekia bwensemo uyiboigoro umutinele mosi oboso murai we Keroche breweries abere kagwako anyendo gwako konene asenje bono nigo county ya county ya Nakuru ya beno kumwaka ogwako konene asabone kababiro bakumusabaka na chibilioni
chimilioni kianda nuguta isato asensemo iyo ya matangazo tuskebosio goika ase page ya 15 nemo page 16 torore nararia ya aire obolito ase gazeti ya the Star ya nation nyige muregerete page ya nation page ya 16 ukwanira amangana yechi county lingana limwamu ndiringa county news astoroche gazeti ebicha erabo ebicha agati nigebwate umunyakirogo gwekyombe kyabagabana bosaba bwabagabana anwa iguru gaukwana nabali kubamangana amajya ase aikaransete abo munju kanaine nabagabana bechi county au ime yense yaito ya Kenya ase asensemo yaba senator engani mbali ya biliginga abasenata bako babiri bakorwa otebanga nigo bari no bwobanga nigo ensemo ya serikali nigo chikaundi chire asaka umwasingi ncho kunyorwa wechibesa ekyo ase babeba usabanga nebwenerete chibese chibe chikwana no asinga kipoto cha sensemo ya okoboko kwao uokobe turuchinga nigeri kirenga wanga tells Homa Bay investors to step up their game nigo bono mugavana we county ya county ya Homa Bay abego sabanga abantu bakubekeni yabo imeyensemo ya ensemo ya Homa Bay babakwenekinga babere bakubeka chibesa cyabo asubito ase oroboti ururi gazeti ya nation natokwanda asumutimo komoke asikolinde na chingwirana mbingo manyana aliya ya aire obolito ase gazeti ya The Standard sigo tubasa usukumonju mero Ndizi TV ngwirana nde ase kaketeri tambe mbingo manyana aliya ya aire obolito ase gazeti ya The Standard. Ndizi TV ubwansu bw'Gusii. Nakumbuka siku ile nilipopelekwa shule, nililia kwa kelele. Lois Academy Kisii yere milimani angena milimani SDA neskuru yekerero yoboruso ibwata aborokia begiribuya ire asatoerero aborokiwa bagosomera nigo bobwete kigari cyobosombi asebali bakurware amache yuweshibya nabo igokonywa chinyomba cyakebara chinchenu kigima ribagarisa ine ryaborokiwa kogosoria nigukinibye byabo mbabwate abarindi aseskuru yo nabo igonkurwa bali echayi ya sanne na lunch kubwati bali omurubyo CBC ayerera bwango onyorori bakasi skuru yo omwanu abigati yabali yabake bakonyora migiryo yibrengo bigoro. Hi everyone, my name is Victor Makoli, head teacher Lois Academy. In this school, we offer quality education and nurture learners' talents. In fact, this is home away from home. Tell a friend to tell a friend. Welcome all. Nebukubakire simi ase namba enoti isano na ibere mara kabiri isano na isato isano na ibere ayemo gose enoti isano na ibere isato ibere ayeme noti. Lois Academy Kisii. Knowledge is power.
laboratory ya Dynapath nigebwate ebirenko byaigoro byobokoreri bokorenka marwaire bagotumia teknoloji yekerero n'ekimashini cyekerero gwetera sobokoreri bwabo buya nigo bancheire nekiumbe gya Kenya Medical Laboratory Tech and Technologist Board iliyokurwa bokoreri obwo samugeta ngurukuno munarega kama elaptech Dynapath Laboratories itari itumunya atari tukurira marwiri na malaria kuri turi sukari twapima blood pressure kupima turi kidneys kupima turi liver function test zonse laboratory nkuru baro bokoreri buna microbiology, clinical chemistry, hematology, cancer screening, histopathology nabo igokorenka amarwiri buna HIV, brucellosis gose oburwiri bw'amabere, arthritis na yanda mange boigon korenka bare omubere bwensi asa marwiri buna prostate cancer asa mange batalire imejo muchobosongo asa magacho asansora complex center of Capital Roundabout angena National Bank kusoba kiresimi. Najali afya yako, usigonje kuungua ndiposa ututembelee. Dynapath Laboratories, A legacy of excellence. esukuru y'okwegerya Burundi bwa Kigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwatu bukorera ubya asibirengo ao byo Burundi bwa Kigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV Burundi bwa JUMATATO cha 14 seater D2 PSV Burundi bwa bus CE heavy trucks F PWD cy'abantu bari nobarema bwigomba bwate short courses cha BCD na B executive ubuye bwukwigira na Rocky Driving School mburiye buna ibirasi byabo nigo biri flexible chingakire cyonsi urataka serituko nigo bagosomya umwaka mugima aborukiya babo nigo banjire n'ikiumbe kiriye gikurira y'ubusera bwo Burundi bwa Kigali gya NTSA buyo nkwigirure asenze mu yemesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batalire imeyo rugonguru Gusii asebali imeyo muchukisi asenyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigochire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kiwogi Junction na boigo asumuchukil Goris mbabwati special offer bono asebali bakolire ekerasigia form 4 mwakeresimi umu manager Rocky Driving School. Eskuru ya St. Anne's College nigo togoko ari bagari okomenta ebirengo by'ekisemi ase chikosi ao ndobwate ekosi ya ICT asekrengo ya certificate na diploma na boigo computerized secretarial ndobwate chikosi chinde buna assistive technician video editing and sound production computer technician and programming web design egatie chinde ndobwate amaigerio yokobugia piano na boigo ebirasi bya computer asabana ba primary na secondary na boigo bali bakorire form 4 nigo togotoka ase chinsemo chikobwatia Kisii asamaga cha Uhuru Plaza egoroba ya gatatu angene benki ya Equity Nyamira asamaga cha Timi Building angena juakali asepare kogenda yanchure Keroka asamaga cha Cooperative Bank egoroba entangani Ogembo wa Kenya pamoja sako egoroba entangani Suneka amagacho a Dennis Adwea ase estedi yechigari cha Migori Nyakoe ase chiro ya Nyakoe angene junction ya Marani Rigoma ase chiro ya Rigoma angena Vision Point sako Voigo branch ya Borabu ejuwe gotoka imemo choki jauri Erio kwerikia nigoganeirie result slip ya KCSE ekebande gose waiting card ebicha ye passport na boigo chilingi 500 chyokwerikia St. Anne's College, a center for professional academic excellence. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi.
Mwanjomoriria Ndizi TV na kwari nirvene sentunda yende entunda ya kabere imeyomoroberio bwensakia ase chinga kiune itoko batokumulekera na area ya aire obolito ase magazeti asbono turachikumulekera egazeti ya The Standard maya kumulekera egazeti ya Nation egagetari getambe gia etire kole naboko ndo tubugate kwetera senchira yo mtandao Facebook Ndizi TV News Digital nsemo ya YouTube Ndizi TV News nabo kwetera website www.ndizitv.net naboigo na utuma message ya wetera se namba ya 0792192334 ndindo sangana intwe wetera asenchira eyo ya bene asendo chenga ni gazeti ya The Standard engana emwamwere cheers to cheers Ruto no longer a darling of many niyo kwanera igore okuogerera Ruto aberega kuogererwa ase amaliogi aberega korokana ase nsemo emekutano ya kisiasa nene mono engani abete kuchaka ase nsemo ya Rift Valley nabo ikogendera kuika ase nsemo ya Mount Kenya bwe utoskabosio ase page ya The Standard niyo kwanera engana endenga court gives fishermen more time for pay talks niyo bono e court yabere kurwa ase page ya kabere yabere korwa ogochika nabo kwana na chinga kibene gochia asensemo yaba aoni chinswe anene mono asensembo ya ndongo nkundu baba kwana igoro enchera beta kwa ne project ya 38 billion hiyo digeti kwagachwa ansense miboyo tuskansini ge kwananga Kenya to host European Union Forums on Blue Economy Talks niko Kenya rachi wono kwaligania bene omorovelio bose egeikaro kiombe gya European Union linda kwana kinga ngosanga bale naba Kenya nabo abotani enchera yo usira amangana ayo asubiko turochinga engane ende egabu ebiche yoro chabo yobegete esati ya machani aniegoti ya machani yakorokunga Godfrey Ososi Romo Senator bwe county ya Vihiga nige kwaniranga nigo Senator and governors want water bill overhauled nigo chikamati ya Senate nabo ekamati iyo bo governor chabere chikusabanga nigo chitaete nsemo ye bili ya mache bigote neniwa eline kwana na chinga ki chiabene toskaboso ikase page ya 5 na limo page ya 6 atanga how Raila exit from politics will impact the Luya nation nigo as ego kwanera na ki okorwa kwa Raila as siasa kurachi kuleta monchiriri anenemon ase siasa chaburuya inyoranga nigo ensemo yegesa kukiabaruya kiaberege komwa okoboko Raila Odinga okoboko asika kirege tambe asebono kera nyale kanenga kirogega kwa meririgo chikobo commissioner of Africa Union anye tambukire ukiage uchikonyarikana ina kira chikonyari ina kira chi go affect bose kwirira ogonchiriria ase enseme unere gatia mangana agendete kumurikirwa ase ensemeyo nabo turochinga nonya ase bichi turochinga omo senator we county ya Kakamega Boni Alwale nabo igo omo governor omo koro Kakamega weekly for paranya bagosanga nere ase enka ya ime ya butere ase turochinga igatia barabara te kuru birenga byabonga bone bwenrete akoboko umuntu yo mukuru ase igesakukia baluya ase ngenchoni go babiri bakumusira ase kerige tambe arinde kwene kinga na barabu nkonyora bale egetali nabo go kwene kinga nkonyora bale ogosirwa maiga iyo gosira Raila asikitambe tukoskabosio ase page ya 5 na kabere gotebanga the cement page what next for ODM if Raila moves to AU ingigera chikobera ODM onyaraira gochikoska gochia sekiombe kia Africa Union ikuna inerengana eirobolito ase gazeti ya The Standard page ya 5 kono nigenda tutebanga nigo turachikoranga okungusa noko nene negati ya barai anene mono bakugania okwegoko oborai bwikema kia ODM asingenjo nigoro ira abere koleta amo abarai kurwase ensemo ya bogere ensemo ya Buruya Coast neti ensemo asikati abarai bara bakurigia kwegwa oborai bwikirogekyo
Lina kwene kinga babere bakonyara oburai ubwabere otinenerwa na Raila Odinga na ende amabori amange na linga mbachi konyara boseko getenenia buna kiabere gakogendera asengencho nigati nigo egotebanga egati abamanyi belichi ko batebanga onye Raila ataigo chukwamereria oburai bwo mubwa ataigo chukwamereria ekero kyoburai gwethera sikiama kia ODM kara betatuka chikura chinene cy'umwaka gocha nigo tutabe tokoranga ekiama kia ODM gechikogendera gotinina buna kenda gotinina toswasi page gatano atatenga Joe ambition to take over Raila's mantle remains a daunting task nigo ukugane kumurai bwo mubwa azimio nigo okugania kumurai bwe kiama kia ODM oyubo igolingi amokonyi kumurai bwe kiama kia ODM jo hokugani kwa gochikoba murai usikuiro chimbaratero chia Raila kora chiko mwa egebarwe getambe gotachiko baraisi maite ekero Raila abaga otwara mukutano gali asenseme Mombasa jo na beta kumusabanga abaga komo okoboko ina na kinga obere omurai we kiama kia ODM ekerara chiko soka kurwa siasa kolende engana Raila beta konde inga tigachi abulie gatia bare kurwa so ensemo ya Azimio baba komwachi baba komo okoboko ina na kinga obere omurai we enseme yu askolende jo aratenga inche na bengo osira kuika onge chikora lakini nda yonsi ndoto kumanyi mwanchu muri Ndizi tinga kiarabe gwateka ansensemo ya siasa se page 10 the 10th page danga Kenya Kwanza agenda lacks public buy-in nigo tuarobeta koranga nigo amaganio yensemo ya serikali harakanirenga ngataranjira no kigima naba Kenya asito tokoranga serikali ya Kenya Kwanza babere bakogererwa anene muno asemesangirikano babere bakwaligania asigo nigo uruta bera ku eliogia bere ku liko basensemo ya Mount Kenya na boigo asensemo ya Rift Valley to tabokia asigazeti ya standard to tabokiria asepeji 10 na limo pananga court hands back grab land to Kakamega Primary ni gobono ekoti kwene wetera sekena kabedu kubikwa sekoti ya bereke konya ikiombe kwenye skuru ya Kakamega Primary skuru y'uburuso ya Kakamega kwenye kingonya buri mubwabo se ko buri mubu bwabete bokorusu gokorwase omonto nyene obeta ko iro buri mubu asenchira yobo tutukanu asikolende gwetera sekigambero hono nigo skuru y'uburuso rachikwene kinga yanyolire omugondobo asibotoro chenga epeji eyo asoko boko kwa gokolio yokwaniranga a man hacks lover to death, attempts to kill himself in Juja nigo omusacho yomo abete gako aka gawita girlfriend yabo se omwanchoye asensemo estate ya Milimani Mirimaini estate kutoka ime yensemo ya Juja Kiambu ase kolende ekerali getigo ita koranga nigo abete gakona biguna banyanyimbo ekerali getigo ita gwetera asikwe butore bigoti ase obumu bwaye bwabete boko asabeta komnya kigwa ase inyagitari atika level 5 ebikorobyo go ichani kegima ebigendrete imensi yetu ya Kenya ine kwemanyia mange na mange ari asamagazeti yo abere asikolende yebiro nabagani baitano chenga gurikirana bari asegwikira bonega mugeni itokoro kwa Nemuel abere gawikirana asensemo yeito igazeti ye studio ase torino kugenanga iyo chikoraga chinsa ensemo nenuso ntuchukomera nere linde tobeto gusanga nere asobo ime igoro ya mange agendrete anena mono ase county ya Kisii na boigo county Nyamira se beto baso kumonjo muri Ndizi TV kagera na mange tukwaligeneretie ase kolinde no nyigoranya usanga neto mabori yao usanga neto birengere byao igoro
yamang'ana mangi agenderete imensi itu ya Kenya nabo igo sangana into birengereri byao igoro yebinge bigenderete imensi itu ya Kenya skolini ndo cha sensemo ya Facebook Sunrise Elijah Changate banga korwa St. Catherine's Academy Kyogeni kondani ya ditamati Shem Keburi kama kawa kama dawa from diaspora to Brian my son Spencer son and you Job Mangi say hi to all ndo chebo igo Rebecca Bochere oina tanga kuru Hafar Albertine Wakire Mwensi ndo chebo igo Rose Ariga atebanga live from TZ ase kolende ndo chinga boigo abange banazo tubatu tasenjera mitandao na boigotera asensemo ya Facebook amonjo muri Ndizi TV to basa osuka asigate ngona tora somo tumugomoke asamaduka chiteka chinke kolende nduchukurana nabageni baito irento bito gusanga naralia ya irugolito asensemo ya siasa na liagende tasensemo ya siasa na boigo boto babato birengereri byabo igoro ya mange yogenda sigo to basa osuka ngora nanda sikete tambe biko manyana alia ya agendete ime yense ya ito ya Kenya. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi negenteki ya konyora ebintu byo gutumika aseduka na negenteki ya muno